kuv tsheb tub ces tuaj nyob no ces nqis noj hauv mus nte zaub hauv. Ces nyob no tej zaub hauv no. Zaub no. Ho ib co ces yog cov tim no, cov dab lias tim no. Tim no. Cov uas txog ntawm qhov koj mus txog ntawm qhov teb, cov pom cov zaub hauv, cov hauv qab los lawv ua lig. Peb cov nyob saud peb ua ntxov, peb cov saud tua tag lawm. Qhov ntawd, qhov nyob ntawd, qhov Hmoob ua lig zog. Cov hav mos zoo muaj zaub xwb, zoo zaub xwb lauj. Zaub ces mos nyoos xwb zaub na. Ces peb ua zaub ntawm no noj, tuaj dej no mus noj xwb. No tod tsis deb heev os. Ze ze xwb. Tuaj nyob no lub tsev no, lub ces peb de zaub saum no ne. Tos nej tau zaub noj los qhua hav tsawb xwb, nqos luas. Pos huab npaum no nej cog tsis tau zaub noj thiab ces nej yog nquag zog xwb. Zaub ces, zaub ces mos sim neej. Tos muaj hiab os, yeej zoo no thiab muaj hiab. Yog kawg, nag tshauv zig zoj li no, hiab twb tau lub muaj nram tej ces qw tsheej zag xwb nej os. Tso no xwb ces lawv qhua caum kauv ntag. Paj iab yog cov no na. Los rau yuav zaws ib co noob mus tim tsev. Tsis tau qoos, tsis tau qoos os. Tsis tau qoos os. Twb tawg liab ploog tias ces nyaj qoos. Thiab mam li xyuas seb cov dub, cov dub zog los mas ntsws es dub zog mas thiaj qoos. Hmoob tej teb zaub na. Hmoob mus muaj tej teb yeeb, teb zaub. Ntxhab li ntxhab. Khub luab tshaj plaws. Khub luab tshaj plaws li. Qhov no txias txog 18 oo xas. Txias txog 18 Celsius. Cua nplawm ntws txias zias li ho. Noog dab laug quaj zom zaws ho.